Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqdzer Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Paqkuv-anr urluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq hawr-eu maernmr deuq-or, mirnan Yorsaev-euq garkawv maeqnaeq-eu maqjir-euq mirnae, nymq-mr paraer naeq ma de. Mirnan maeqnaeq-eu khoer yawmuiq-aer noeqtaq ma laq? Yorsaev yawtsaq yawdawr tsawrhaq khawfni, aqcawq nae muir-awr paqkuv-anr binyaef anr taq-euq, aqjox-aer buq-ir law-ir-euq garkawv maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-anr Miqyaer bosav laf luf-ur. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nawmaf naeq-aer maqghawq-ir ni jawrnaeq laf taef-a. Nuima maqcawv ni or-eu nuima loq-eu lafkhoer, zifdan ni noeqtsov taq-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr sarsar-aer jawr-awq. Miqyaer nawmaf-anr haw-awr ngaeqghae naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, nawmaf lof-aer paqkuv-anr ur-euq dov-ir-awr, sanqpaq pyeuflar-euq Yorsaev-euq garkawv paraer maeq ma de. Pawtirpaq-euq miqzaq Yorsaev-anr aqyawf naeq-aer bi uqtaf larni mur-eu khawf, tiqjeq ghae nae-iq maqmur tawv nya-eu mirnae, Yorsaev-anr myavnav-awr muir-awr, tsawrganr ganr-awr nae paqkuv-anr binyaef ur-eu mae. Yorsaev-aq, mrlaeq mrcar-awr paqkuv-anr binyaef ur-eu maqngeur-a. Yorsaev mawrdo arghaer saevdzeuf yawtsaq-awr yawmuiq-eu mirnae, aqyawf-anr yeucu-euq ghaq-euq miqzaq Yorsaev-anr mawf duidui ler taq-awr, yawqnan navluf Yorsaev-anr murluf shuirluf-eu mae. Aerkhawf, maqmur tawv nya-aer nuima paerlar-awr, Yorsaev-anr muir-awr paqkuv-anr bidawv-euq mae. Yorsaev-aq, sanqpaq-anr mrbanq-eu deuq dawvtaq-euq paqkuv-anr dawvtaq-euq mae. Paqkuv teukuv lafkhoer sanqpaq-anr mrbanq-eu nyiq ghaq urluf mae. Yorsaev khawf, aqyawfnyaf naeq-aer tiqkawv lof-aer ur-euq mae. Khoer nyiq ghaq tiq ghaq sanqpaq jaq-eu kaqmur janr-eu paw haw-eu mae. Tiq ghaq-aq, aqgaf jav uir janr-eu paw haw-eu mae. Aqyawfnyaf nyiq ghaq luf yawqha nae mr-euq gar khoer-anr yufmav mav-awr, aqyawfnyaf noeqsmr maqdov-aer noeqshaq noeqshaq-aer ja ja-aer jawr-eu mae. Yorsaev aqyawfnyaf-anr narhaq-eu, Nawnyaf aqjeq ghae-eu noeqshaq te, aqjeq-eu garkawv javluf te laer narhaq ngae, sanqpaq dawr-eu aqgaf jav uir janr-eu paw haw-eu ghaq aer-eu, Ngaq nae yufmav mav-euq noeqngae maqdov nya. Ngaq-euq maeqshi aqgaf bawduv tiqduv javle-awr, aqgaf bawduv-anr uqpyaq smrpyaq tsof-awr, khoer smrpyaq-anr aryaev yaevle-awr, arsiq siqle-awr, arsiq awqlar-euq mae. Nar, ngaq-euq aqlaf-anr sanqpaq dawr-eu naqbo tuvtaeq luf-eu nya. Ngar tuvtaeq luf-eu naqbo-anr aqgaf arsiq pyav-awr, ja uir tsuvdanq-awr, sanqpaq-anr ciqmir naeqler-euq laer manya laer aernaeq ngae, Yorsaev aernaeq-eu, Nawq nae mav-euq-aq, yawmuiq nya. Smq nan nar, sanqpaq nawq-anr sheuqdov le-awr, nawr-aq, gar yawoer gar parya mr khof mir-a. Nawr dov-ir-awr gar yamr ngae, ngaq-anr taqngaer de laer aernaeq-eu mae. Yorsaev nae aernaeq-eu lof-aer, smq nan nar sheuqdov le-awr, aqyawf nae mr-euq gar khoergar parbi mr khof pov-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq sanqpaq jaq-euq kaqmur janr paw haw-eu ghaq, ngar khawf heulof-aer mav-euq ma. Kaqmur dawvmr taq-euq khavpuq smrpuq ngar ngaq-euq uqduq-anr boeqluf-eu mir-a. Smrpuq tiqpuq laftav tavsaq puq-anr, sanqpaq jaq-eu kaqmur ghawqmya jeq dawvmr taq-awr boeqluf-eu nya. Aerkhawf, arjir deuq ga dawqle-awr tov ja jir-eu mae laer Yorsaev-anr janaeq ngae, Yorsaev aqyawf-anr dawqtsuif puirnaeq-eu, Nawq nae yufmav mav-euq-aq, maqmuiq nya tawr. Khavpuq smrpuq-aq, smq nan mae. Smq nan nar, sanqpaq nawq-anr sheuqdov le-awr, nawq-euq uqduq tovcaev-awr, nawq-euq ghawrmawr arbawr lafcmq-anr baftaeq taq-awr, arjir deuq dawqle-awr, nawq-euq ghawrmawr-anr jaqjir le mir-a laer aernaeq-eu mae. Yorsaev nae kharaer-euq lof-aer, smq nan nar sheuqdov le-awr, uqduq tovcaev-awr, arbawr lafcmq-anr baftaeq-ir-awr, arjir deuq nae jaqjir-euq mae. Paqkuv-anr ur-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev arnav nav-aer nya-eu tsawrhaq tiq ghaq nga. Yorsaev nya-eu maqngeur-a de. Yorsaev paqkuv-anr nae bidov ir-eu gharduq, Miqyaer Yorsaev-anr garma laeqhmq naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yorsaev-aq, maqlaeq maqtsaq-a. Yawtsaq yawdawr lafkhoer sarjax yif-eu, Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu lafkhoer jan-eu nuima yif-eu tiq ghaq mae. Teumirnae, nuima maqcawv ni Yorsaev-anr dzawgeuf-awq. Aqcawq Yorsaev-anr muir khawf, Yorsaev aqcawq-anr maqmuir-a. Aqcawq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Tsawrmuiq tsawrjaq deuq-anr-aq, lawrbaq-anr ga puf khawf maqbur-a. Miqdzaq-anr ga anr khawf maqpuiv dzaq-a. Yawmuiq mr-eu tsawrhaq yawmuiq ya, yawdoer mr-eu tsawrhaq yawdoer ya mae laer daqtaq-eu lof-aer tsaq mae de. Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Aqcawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr aqcawq khawf muir, aqcawq-anr shaev-eu tsawrhaq aqcawq nae yawqha-anr parbi saef mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawr aqcawq-anr maqmuir gar aqcawq nawq-anr muir-awr, nawq-anr pavkuv-anr nyaef-anr naeqlaf-eu ngeur nar, nawr guiqlanq huiq mae de. Miqyaer nawr buq-ir-eu garma povnaeq laf taef-a. Teumirnae nawq-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr ghoe-eu, aqyawf-anr jan-eu deuq-anr maqbyaerdzae-a. Maqyaef-eu tiqkhaeq, aryamq maqkeuv-euq tiqkhaeq yashaq-eu taefmae. Aerkhawf ni, nawr Miqyaer-anr maqsiq nya duq-eu uqtaf, aqyawf-anr maqghoe, aqyawf-anr lafjeuq maqshar nar, maqcawba nya-a. Yorsaev sanqpaq dawr-eu aqgaf jav uijanr-eu paw haw-eu ghaq-anr aernaeq-eu, Nawr dov-ir-awr gar mr ngae, ngaq-euq garkawv sanqpaq-anr aernaeq-eu taqngaer de laer aernaeq taq-euq mae. Teu-aq, Miqyaer nae Yorsaev bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Maqyaef-eu tiqkhaeq, maqdan-eu tiqkhaeq, Yorsaev pafkuv-anr ya ur-euq mae. Sanqpaq jaq-eu kaqmur janr-eu paw haw-eu ghaq, Yorsaev nae aernaeq-eu lof-aer shir-euq mae. Aerkhawf, aqgaf jav uijanr-eu paw haw-eu ghaq gar aqyawf tiqgar parmr khofluf-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq teughaq aryamq maqtsaq lar-euq yawkaq keuvni, Yorsaev-anr ngaer-awr jawrluf-eu mae. Yorsaev aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Heqbyaer tsawrhaq ma. Aqcawq ngaq-anr khoeq-awr nae heugar bijawr naeqlaf-euq mae. Ngar-aq, pafkuv-anr ya ur paq-aer mrlaeq sharshir-euq khawf, tiqjeq maqjav-a. Aqcawq ngaq-anr myavnav-awr muir-eu mirnae, ngar heugar ya urluf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq dawr-eu aqgaf jav uijanr-eu paw haw-eu ghaq dov-ir-awr, nyiq khof aerghaqni ka-ir ngae, Irjirtuv sanqpaq yufma heulof-aer parma-euq mae. Mawrner mawrma yawcur siqma lawrbaq-anr nae dovlar-awr, lawdzer janyoer tseuv dzaqluf ngae, yawdzae siqma par dovlar-awr, yawcur khoer siqma-anr myof-anr jir-euq laer maqmawr-euq mae. Khoernar-aq, cawq noeqlar-awr, tiqkhaeq nar par yufkhav-awr nae tiqpov parma-euq mae. Caer caer nmr yawma siq nmr, caer bawr tiq bawr taef-aer tsof-eu mawr-euq mae. Khoernar, caer khawf taef-aer tsof-eu siq nmr par dovlar-awr, khoer siq nmr nae caer mar khoer siq nmr myof-anr jir-euq laer parma mawr-awr, cawq noeqlar-awr, tiqjeq-iq noeqsur maqdov ni maqyuf khav le-aer sharnoeq luf-eu mae. Khoernar, mq byalar-awr aqyawf-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu nyirpaq shavma hawr-eu tsawrganr khar anr-eu deuq kuruiq taq jir-awr, jawrmaeq naeq-awr, dawqtsuif bi aer ngae, tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqaer maeqnaeq nya-eu mirnae, sanqpaq noeqshaq duidui-eu mae. Teungae, sanqpaq dawr-eu aqgaf jav uijanr-eu paw haw-eu ghaq, Yorsaev nae aertaq-euq lof-aer gar mrkhof-eu ghaq, Yorsaev-anr noeqmawr ler-awr, Yorsaev-euq dawq sanqpaq-euq maeqshi janrnaeq ler-euq mae. Nymr povjawr-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq Yorsaev-euq gharduq yaeflar-euq mae. Yorsaev yadov ir-eu aryamq keuvlar-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq sanqpaq-euq maeqshi le-awr, Sanqpaq-or, yufma dawqtsuif puirnya-eu tiq ghaq jawr mae laer aernaeq ngae, aqgar jawr ta. aqyawf pafkuv-anr urluf mae. Tov-aer mar-iq, aqyawf-anr sheuqdov laf-awr, ngar jawrgar bilar-awq laer aernaeq-awr, Yorsaev-anr pafkuv-anr nae sheuqdov laf-awr, sanqpaq jawrgar larkeuv ngae, Yorsaev awbyav-awr sanqpaq-anr yawzeu baw naeq-awr, sanqpaq yir baw yir ya luf-ur laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq aqyawf nae mar-eu garkawv Yorsaev-anr jamaeq naeq-awr, Yorsaev aer-eu, Sanqpaq-or, nawqnae yufmav mav-euq garkawv teu-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu nga. Nawqnae mar-euq teu-aq, nyiq jeq maqngeur-a. Tiqjeq taef nga. Mawrner yawcur yawjae siqma khawr-eu caernmr yawmar yawpawf siqnmr-aq, tiqjeq taef-aer aermawf-eu taef nga. Sanqpaq-or, aqkar nar, nawq-euq mirkhanq lafkhoer pyurshuir byaeq-eu caer bawle yale-eu maqdzaq maqdawr jircoer ni byaeq-eu arkhof siq khof jav nga de. Aerkhawf, teu siq khof dzeur nar, shaq-eu yawdui keuvle-eu siq khof par jav ngar siq. Teumirnae, nawq-euq mirkhanq maqya shaq ni, khoer siq khof-eu gharduq bawle yale-eu heu siq khof, jaqla ghovcaer hawr-eu pyurshuir deuq yawmeuq navluf-anr yalaeq mq taq nga, sanqpaq-or. Teumirnae, nawr tsawrganr byan-awr khovcaev-eu deuq-anr khaer-awr, nymq-mr nae danqbae-awr bi laeqhmq taq-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq aer-eu, Nuinoeq bym-awr khovcaev-eu tiq ghaq-iq maqpar jawr mae. Nawr yamr mae. Ngar maqngeur nar, nawq-euq khoertav huiq-eu sanqpaq tiq ghaq-iq maqbi jawr. Ngaq-euq mirkhanq khanqma heujir cuq ni-euq khoertav nawr uvlanr-eu ghaq bigeuf ma laer aernaeq-awr, lavbaeq nyaefbaeq naeq-awr, paerkhanq paerma bidm-awr, sanqpaq bigeuf-eu aryaq ka naeq-awr, sanqpaq bigeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorsaev-anr khawf maqyaef-eu tiqkhaeq ya ur-eu taefmae. Yorsaev yawtsaq yawdawr tiq ghaq uqtaf, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq ardov deuq aqyawf-anr muir-awr diqsaef ma laer noeq-eu khawf, lanqduq coeq-anr bidawv-awr, lanqduq coeq-anr nae gheudov-awr, jeqgaf gaf-eu deuq-anr anqnaeq-awr, jeqgaf gaf-eu deuq nae gar yawhuiq mr-eu Pawrtirpaq-anr anqtawf naeq-eu mae. Pawrtirpaq-euq miqyaq Yorsaev-anr maerjuir juir-awr, maershuir shuir tawv nyani laejae-euq khawf, maqshuir tawv nya-a. Teumirnae, Yorsaev-anr myavnav-awr pafkuv-anr nyaef anr-euq khawf, Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mirnae, Yorsaev bibuq ir-eu garma laeqhmq naeq-awr, nymq-mr povjawr-aq, sanqpaq nae ma-euq dawqtsuif-anr yawmuiq paq-aer puirnaeq nya-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr tsawrganr bif-awr bi puirnaeq nya-euq mirnae, Yorsaev pafkuv-anr nae buq ir-awr, sanqpaq keuvler-awr joeqjaq mr-euq mae. Irjirtuv mirkhanq khanqlanr ni Yorsaev-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mae. Pafkuv-anr urluf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, yawmuiq-aer narhaq-awr nae Yorsaev-anr dzawgeuf-awq. Nuima sharsuq ni ghae-awr, Miqyaer-anr lafjeuq shar-awq. Yorsaev-aq, aqyawf-euq maernmr baqmaf nae muir-awr, anqdzaq-awr aqyawf-anr yeucu-euq ghaq-euq miqyaq nae parmuir-awr, pafkuv-anr bidawv byov taq-euq khawf, Miqyaer baqdanae Yorsaev sanqpaq par keuvler-euq mae. Yorsaev sanqpaq keuvler-awr, joeqdzaq mrluf ngae, Yorsaev nymrjir maqaer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer maqaer, bawle yale duidui-awr, pyurshuir duqganq ganqluf-eu mae. Khoer siq khof lafkhoer-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr tiq ghaq-iq maqpar noeqmawr maqpar noeqdov nya-aer pyeuflar-euq mae. Aerkhawf, khoer siq khof dzeur-ir nar, Yorsaev nae aer-euq lof-aer, shaq-eu yanq-eu jeq yawdui keuvle-awr, Irjirtuv mirkhanq tiqkhanq taef-aer jaq-eu caer jav-eu taefmae. Teumirnae, Yorsaev-euq ardov deuq Irjirtuv mirkhanq-anr caer jav mae jer laer gaq-awr, caer yeur dzaqle-euq mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov aqyawf jawrgar oekeuv-awr, aqyawf-anr uqduq tanq ngae, ardov deuq nga laer hawshuif-euq mae. Aerkhawf, ardov deuq Yorsaev-anr maq hawshuif nya-a. Yorsaev aqyawf nae yufmav mar-eu aqyawf khaq maernmr nae yaeq-eu caerjanq 11 janq, aqyawf nae yaeq-eu janq-anr uqduq tanq-eu laer maqmawr-euq khoer, nymq-mr keuvle shaw-euq mae. Sharnoeq sher, ardov deuq aq jov-aer aer aer-aer daeq-eu ta. Nawr ngamaf-euq khoertav sanqpaq yageuf-eu laer noeq te lor laer, daeqdaeq-aer anqdzaq byov naeq-eu mae. Paqkuv-anr ur-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq maqnoeq mawr coer-a. Teugar dur mae. Nawmaf khawf nuima maqcawv ni or or-aer maeqhu paw jav-eu yawmuiq jeq keuvle gar noeqmawr noeqtmq-awr, Miqyaer-anr lafjeuq shar shar-aer jawr-awq. Yorsaev Miqyaer-anr ghoe-eu lafjeuq shar-eu yawmuiq yawzif-eu baqdanae, shaqdui dui-eu artiv-anr keuvler-euq khawf, mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu artiv-anr Miqyaer nae ciqnuir keuv naeq-eu mae. Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq naeq-aer jawr ngae, yufmav mav-euq ardov deuq-anr jawrnaeq-eu caerjanq 11 janq hawr-eu aqguir 11 siq, bala nanrma aqyawf-anr uqduq tanq-eu mawr-euq khoer byanlar-euq mae. Ardov deuq Yorsaev jawrgar oekeuv ngae, sanqpaq zir baw zir ya luf-ur laer aer aer-aer uqduq tanqnaeq-eu mae. Caer tiqpov yeurle-awr ghofler-awr, nyiq pov tiqpov paq yeurle ngae, Ngar-aq, nawmaf-euq aqnyir Yorsaev ma laer bisiq-awr, khoertaf nar, aqha maernmr dawqtawvluf, aqda aqma dawqtawvluf, Yorsaev jawrgar jawrler-awr, Yorsaev aqyawf-euq aqda aqma-anr maqaer, ardov deuq-anr maqaer, tiqjeq-iq maqbi noeqshaq ni, khanq maqbi lanrni, aqyawfmaf naeq-aer Yorsaev-anr jandoer naeq-eu khawf, Yorsaev maqnoeq taq ni, iqbax pyaeqnaeq-awr, yawmuiq-aer bosav bosav-aer khawpir naeq-awr bijawr-euq mae. Teu uqtaf, ardov deuq jawr-eu jawrduq jawryar yawmuiq-aer povnaeq-awr bijawr-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, Yorsaev-anr noeqkeuv-awq. Aqcawq aqyawf-anr muir-awr, yawhaiq jeq janrlar khawf, lafpov maqpov khofnaeq ni ghawqshaq gaqnaeq-eu mae. Yorsaev teunav ni gaqnya-eu gar ardov deuq yasiq yamawr yatanq puq ngae, arhu arnan jandoer naeq-eu gar noeqdov ler noeqmawr ler ler-aer, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu mae. Gaq-eu maernmr deuq-or, ardov deuq paqkuv-anr ya urluf khawf, nuima maqcawv ni or-eu nuima loq nga siq. Nuima jerlov ni taq-awq. Aqcawq nawmaf-anr muir khawf, nawmaf-anr muir-eu deuq-anr gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Yorsaev-anr janrnaeq-eu lof-aer, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq janrkhof naeqlaf-eu arnan tiqnan jav taef-a. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae laer taqngaer de. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya-awr, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq yawdoer jeq yakhof taef-a. Tiqnan mr nar tiqnan, nyiq nan mr nar nyiq nan, ghaqgar arpoeq ya-eu maqngeur-a laq? Teulof-aer dur taef-a. Yawdoer mr-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya-eu laer maqjav-a. Yawmuiq yawdzaq jeq mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Miqyaer-anr ghoe-eu taqbyaer de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq paq-aer noeqtaq-awq. Iqnan-euq aryamq heugar jir mae de. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoegaq dzer ngar-anr bi lavgar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Miqyaer-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-a. Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngae mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq jeq ngaq-anr biflaf gar, Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof shar-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui